Tõnd pʋʋsda yãmb ne woto toore wẽnd la ne waoong tõnd kibe wa wakat pʋga yãmb be Burkina Faso, y bee zãma zẽngã d pʋʋsdɩ lame tɩ rũndã kibe wa zuraar la woto. Sɩtagay bobo jiwla so tʋm-tʋmdbã sẽn seng ne dũn kãngã ne daarã b yãka leer 123 n na n kẽ gẽeb sɩd-sɩd pʋga sẽn na yɩl n wilg b sũpã no-ãnga bãmba ne b taoor dãmba n paas yɛl toor-toor sẽn be beene n ka tũud wala soɛ ye. D na n wa talla taab masã tɩ wogd na tẽngã kaane Chad nin-buiid sẽn be Burkina Faso b sega kiba kɩtbã n na n zɛg koees n wilg b sũpã no-ãnga ne bãmb tẽngã taoor dãmba tɩ bala octobre kiuda sẽn pisi sẽn looge Chad beene wã nebã sõor taabã n 60 tẽng rĩungã b sẽn na n yɩ sababo tɩ b maan wala kɛɛlem tɩ neb sẽn na n ta neb 90 b na n paam wala sãn pɔgd tõnd kiba zurã la woto ka le ka d na n wa tɩ taasɩ la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Aywa bɩ d yeelame pʋʋsem tɩ na n talla taab n kẽnge Bobo Dioula so tɩ wilg yãmb tɩ Bobo Dioula so tẽrã tʋm-tʋmdbã sɩta rae wã sẽn seng ne dũnna b yãka yam tẽr ka be Bobo Dioula so sẽn na n leb n yẽrg nu-yaakamde tɩ bala yaa leer 123 la b na n kẽ gẽeb pʋga n na yɩl n wilg b sũpã no-ãnga ne yɛl buud toor-toor beene sẽn pa tũud wala soa ye woto tõnd fãa gill wilgda koɛ-koɛ tɩ yẽsg ninga tʋm-tʋmdbã sẽn tall ne sɩta ra taoor dãmbã a yaa bũmbu sẽn pa wʋm wala biisi la sɩta ra taoor dãmbã wilgdame tɩ bãmb ket n sakame tɩ yẽsg tõe n yẽse tɩ b tõog n bao zu-lesã fãa gill tɩɩm la b zãgsd koeesme n wilgde tɩ sã n yaa ne wala gẽebã woto b sẽn na n gẽ wã a yaa bũmb sẽn ka tũ wala sari wa no-kẽnere tẽeda taab tɩ sã n yaa ne tʋm-tʋmdb wotone wã b sẽn kẽ gẽebã pʋg wotone wã yaa gom-bul na ta bãmb b wɛ-tõre la b sẽn dat tɩ b tõog n pa maan wala pidsgu tɩ bãmb yaool n tõog n sɩng b tʋʋm na ba gẽ soab sẽn gãta baaga zug tɩ b sõng ne lasbã d na n babsa tʋm-tʋmdbã ned a yembre b no-rɛɛsã tɩ b tɩ kõt vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Mam yʋʋr la kẽedr-beoog tʋma mam yaa tʋm-tʋmdbã no-rɛɛsã kõt wogdg sɩtara comité CGTB wã. Tõnd degelga no-kẽndre depuis octobre kiugo n loog rasmã nu n na n wilg tõnd tʋʋmã taoor rãmba tɩ tʋm-tʋmdbã sũur pa noome neb no-kẽnda ye. Bala yẽsg ye ka tʋʋmã pʋgẽ ye yẽsgã no-kẽndra pa kẽnd wa tõnd sẽn data ye yẽsg menga rang ka be bala tõnd kosa yẽsgo ne tʋʋmã taoor rãmba n maan sebr n degelge n na ta kiuugã yoobe n wilg yẽsgã tõnd dat tɩ b yẽs gom-biis na ninse la ket ne rũndo mam yãs n gom ne yãmb yibe kãnga sebr pa tol n wa n wilg tɩ yẽsga b na maana la raan kãnga ye. Donc yẽsg sã ka bõn pʋgẽ moasã yeelame tɩ wa tɩ b zĩndi sãn pa koor pʋgme welgda yelle la bãmb sã n pa rat tɩ yẽsg meng maane na n kẽna a wãna tɩ tõnd yaool ne tɩ zu-lees wʋsg bɛm tʋm-tʋmdbã bɩ zu-lees wʋsg pʋsẽ wala donc b sẽn zĩ pa rat yẽsgã menga ye. Donc sã n na n ges menga zaamẽ la b wa kaane n paas ne goos neerã no-kẽndre n boond tɩ tʋʋm nug na ning b boond tɩ direction générale du travail wa b tʋʋm nu-kãng toaba taoor soaba menga directeur général du travail wa n wa n na n lʋɩ yẽsgã taoore la sɩta ra y taoor rãmba b yeelame tõnd bala direction générale la taoore tɩ bãmb pa wa n na n yẽs ye tɩ bãmb sẽn dat bala yaa tõnd yãk grève tõnd sẽn degelga tɩ b yaool n yẽse. Tõnd sokba yãk grève tõnd sẽn degelga tɩ b yaool n yẽsa bõe la yãmb proposde tɩ b yet tɩ bãmb pa wa n na n yẽse. Donc tõnd sẽn geta tõnd pa tẽ yãka n degelga wotone tɩ garanti ka be beene tõnd maana buudu n loog 2018 pʋgẽ. Tɩ tõnd kõ taab kiuugã yoobe n na n maneg yɛla la tõnd basame meng tɩ ta yʋʋma yiibu la bũmb baa yembr meng pa tõog n maneg bõnda pʋgẽ. Donc tõnd pa n yɩ maande keoosg kãng ye. Voilà, donc tõnd yii direction sɩtara rãmba zagsame tɩ bãmb pa wa n na yẽse. Donc directeur général du travail wa bãmb yaa kaseto n sɩng ne yãng golgo Banfora, Bobo, Bereba, Sibi, Kodgo, wogdgo tʋʋn-tʋʋmdbã fãa kɛpɩ naaga grève pʋgẽ. Voilà, tɩ tara n tʋʋm noe buud fãa kɛpɩ n bɛ tʋʋn-tʋʋmdbã fãa yikame yetɩ bãmb pa n yɩ sak wẽgda ye, bãmb pa n yɩ sak zãmba ye, bãmb pa n yɩ sak yẽsg kaalgã ye. Ayiwa, dille na talla taab n pa wogd kaan n tɩ Chad nin-buiid sẽn be Burkina Faso b sɛga kiba kɩtbã yãmb la sẽn nebã ned fãa ne n gãnemame tɩ bõe yĩnga wilgdame tɩ octobre kiuurã sẽn pisi sẽn looge Chad soolmẽ wã nin-buiidã yiime n na n wilg b ka saka ye sẽn kẽeda ne général Mahamat Idriss Déby naama wotone wã b sẽn dõlga yʋʋma a yiibã. Dell neb n buiidã yiib woto nu-pak sẽn na n wilg b sũ-pa-noanga yɩ sababo tɩ b na n wẽba ne bugraad sɩd-sɩda tɩ neb sõor na n ta neb 60 na n maan kɛɛlem neb 90 la sẽn paam wala sãn-pɔgdã. Dẽ loogr poore rĩngã ket n yuudame n yõgd neb kẽerã wa soomse kẽerã b kʋʋrame b sã n kʋ fo b rɩkda fo n tɩ regl wala lotora yiri noorẽ wã. Dɩl wakat kãngã ne yaa rabeem sɩd-sɩda n be Chad soolmã beene wã, yaa rabeem sɩd-sɩda n kõ Chad nin-buiidã fãa gilli yaa rɩ me yɛ sababo tɩ nin-kãensã na seg kiba kɩtbã n na n wilgi b sũ-pa-noanga. Tõnd na n kell n paa Chad beene tɩ président Idriss Déby Itno général yʋʋm 39 bãmb me zãgsa koees n wilgd tɩ sã yaa ne nin-buiidã sẽn yi wotone na n wa ne zũngulgã sik la sãmbã ka be ne bãmba tɩ yaa neb sẽn be zãma zẽnga n kõt bugraado la poet b ligd wa sĩnkaamã n na yel n tɩ b tõoge n wa ne zũngulgu n sãam bãmb naamã ye. Wilgda tẽeda koɛɛ-koɛɛ me tɩ nin-buiidã sẽn yi wotone wã bãmb wilgdame tɩ yaa neb sõs na n ta 90 la kãag n tĩim tɩ la sẽn na n maan kɛɛlmã. Général Idriss Déby Itno b wilgdame tɩ bãmb na n talla sari wa sẽn kõ bãmb pãn-dãmb ninsbã fãa gilli n tõoge n zabe ne neb nins b fãa gill sẽn yik n fo b kalle n data n sãam bãmb rĩungã. D na n kẽnga université wogdã kaad n tɩ CENOU, Centre national des œuvres universitaires e mim tɩ vɩɩmã sẽn leb kãng woto ned kam fãa baooda meng tɩ yaa wãam zoe n bas biigã b tõogame n na n taas koodo tõnd 13 karen-biis sẽn be beene sẽn na yel n tɩ bãmb me reege n sõng b menga rɩyɛna t'a wẽnna na n kõd la vẽenem sẽn yet wotone. Rɩbda ligd paasgo ne yõ-koglga kaalem kɩtame tɩ Burkina Faso karen-bi-bɛda wʋsgo b tar nongo. Centre régional des œuvres universitaires dãmba b taasa wogdg karen-bi-bɛda sẽn tar b sõngr daabã kũuni yaa mui tonne sẽn ta 13 ne kaam litr 200. A Victor Bationo sẽn yaa Patte d'Oie Cité universitaire a karen-bi-bɛd no-rɛɛsa b zẽka koees n taasd sul-kãngã rãmba bark pʋʋsgo la b kotba tɩ b ra teke ne no-kẽner kãngã bala b maan na n gɩlemdẽ tɩ bãmb sɩd tara raab kãsenga. Cité IDS rãmb no-rɛɛsa sẽn yaa Donald Nagalo bãmb me kosa sõngr n na n paase la bulgi tɩ b sũur yaa noogo ne kũunã tɩ wotone na n kẽnga b karen-bi-taasã pelse wakat kãngã sẽn ka naanẽ wã pʋgẽ. Yaa CONASUR, Conseil national de secours d'urgence et de réhabilitation sula rãmba n kõ rɩbdã la pʋɩɩbã n na n tũu soɛ karen-bi-bɛda taoor dãmba la karen-bi-bɛda no-rɛɛsdbã sẽn gãnege. A Suleiman Kouse sẽn yaa directeur n kõ Centre régional des œuvres universitaires a wilgame tɩ bãmb sulla mooba kẽera ne karen-bi-bɛda vɩɩm na yɩ neere. B na n moome tɩ sẽn be b nong pʋgẽ wã fãa wã b paam rɩbdã bala kẽer menga b ka tõe n leb b yirã tẽng soonda sabab yĩnga. Bãmb zoe n mi karen-bi-bɛd nins b sẽn be b nongã pʋgẽ wã b fãa na wa vuk-vuka baa na n yɩ semɛnã yi pʋgẽ tɩ ned fãa paama rẽnde. Yaa yiib n soab la wotone 2022 a yʋʋm pʋgẽ wã la b sẽn maande no-kẽner kãngã buudu karen-bi-bɛda wɛɛngẽ pipi wã yɩ mui tõnd nu la kaam bidon litra 5 wã sõore sẽn ta bãmb 14 la b ra pʋɩ karen-bi-bɛd sõore sẽn tat bãmb 90. B kẽng lumbilmã sã tɩ beene wã kɩɩbsã roog b sẽn boond tɩ orphelinat Sainte Thérèse sẽn kõ lumbilã Canal Plus rãmb zẽka b noor n tɩg n taas kɩɩbsã kũun buud toor-toore. Rũm-bil pʋgẽ tõog nifẽ a rɩɛɛda t'a wẽna b kaseta la woto. Canal Plus Burkina rãmba, b kõo kɩɩbs ninsba sẽn be b orphelinat Sainte-Thérèse de Lumbi la b sẽn boonde tɩ Centre d'éveil et de divertissement. Centre kãnga a bee kilo sẽn ta 40 ne wogdgo. Canal Plus Burkina rãmb no-kẽndrã kẽeda neb sẽn dat n sõnge kom-kẽensã sõra sẽn tã bãmb 43 yẽegrã wɛɛngẽ. Yaa 1995 a yʋʋmde la centre kãngã paam pakre. Canal Plus Burkina taoor soaba sẽn yaa Jonathan Let wilgame tɩ bãmb daaba yaa b sẽn na n taase kɩɩbsã zak n dãmb yãagre n tɩ yɩɩra kambã tɩ sẽn yaa ne bãmb tagsa, b sã n mi n kẽ kɩɩbs zak ninga pʋgẽ, b nengd b zug n bala tɩ tõeeme tɩ Canal Plus directeur général le a wa yi b sʋkã ka la yʋʋmã wãn bala. Rẽnde segdame tɩ b taasd b sõngre tɩ b paam tɩlgre n wa yɩ taoor dãmbã sẽn na n sõng n me tẽn-neere. Ne Canal Plus Burkina kũunã wotone wã kambã na n tõog n paamda bãngr n paasdẽ karengã wɛɛngẽ sẽn tũud ne Nathan Plus chaîne. A sœur Cécile Da sẽn yaa Centre Sainte-Thérèse de Lumbi la taoor soaba bilgame tɩ na n sɩd sõnga kom-kẽensã tɩ bãmb me paamd bãngr ninsba b karen-bi-taasã sẽn tar b yʋʋm yɛng ne bãmba sẽn tarã. Yaa sɩda tɩ b ra tara tele la ne Canal Plus chaîne dãmbã sẽn kõt karengã na n yɩ bõn-sõngo sẽn na n sɩd sõng bãmba kambã wubrã wɛɛngẽ. Orphelinat Sainte-Thérèse de Lumbi la loogr poore, Canal Plus Burkina rãmb wilgame tɩ rasem sẽn wate, b na n dɩka kũunã to n taase Bobo Dioulasso kɩɩbs zaka ye. Bɩd kẽng yẽ wɩsgrã maan tɩ tẽ taab tɩ sẽn kẽed ne Coupe de l'Unité wã baoosgã, Nawuri FC sẽn seg tɩ nanamsã d na n babsa kam pʋgdba a rɩɛɛna t'a wɩnɛr bãmb zĩnda finɛl wã b kaseta la wotone. Coupe de l'Unité wa wags taab finalle a zĩnda octobre kuiirã sẽn 44 2022 wa yʋʋmde Institut supérieur du sport et du développement humain terrain wa zugu. Nawuri FC ne Eaux et Forêts équipe rãmbã n wilg wara ne taaba. Minit 40 loogr poore n wa tɩ tãage bala tõog baasgo, équipe baa yembre ra ka tõog n sui biifu tɩ baase ne tɩ robi rãmba. Nawuri FC rãmba n lʋɩ taoore. Et il marque. Et c'est terminé. Yaa équipe sõor sẽn ta bãmb 17 la sẽn zĩndi Coupe de l'Unité wã wags taabã pʋgẽ wã. Tʋʋmdã a yɩ ne ONAIB, Organisation nationale d'appui aux initiatives baasa rãmb yãagre sẽn tik moobã tɩ tʋm n sõnge tɩ laafɩ la zems taaba zĩnd Burkina Faso tẽngẽ wã. Sibr wed-raoogo n yaa Coupe de l'Unité wã tʋʋmda taoor soaba. N paasd yẽ wɩsgrã, ONAIB rãmba b taasda nus sẽn pa tat b poorẽ wã rãmb sõngre. Sulla a sõngda sẽn kẽed ne karen-biisã wɛɛngẽ, a sõngda ne laafɩ wɛɛngẽ, a leb n sõngda ne nin-buiid buud fãa yidgr wɛɛngẽ. Donc yãmb sẽn neb a yiibã sẽn yɛsã yaa tɩ yaa neba me sẽn b tʋʋmdã pʋga b sɩd dɩka ninsaalã n ning a zĩigi sã n yaa neb tʋm-tʋmdba, b geta b yel-sõma sẽn le yõsg b tʋm-tʋmdb me b tʋmda tʋʋm wʋsgo n sõngd nin-buiidã. Mam dɩka makre b fãa sẽn yɛsã 2021 wã, b sẽn sõng sã yaa ne neb nins b sẽn n yiib tɩ soben-soor sẽn digb tɩ b zoe n wa kaane, b sẽn sõng n sõng n sõng tɩ mam ya kaseto yaa wʋsgo. Soɛ me b manegame, l'école sẽn meeme, logto yiime b manegame, ba commissariat de police mengã b meeme n sõng tẽms kẽere. Donc rẽ fãa yaa bũmb mam sẽn tagsda tɩ Mosã yeelame tɩ faam nand fo a paasda yik n tɩɩmde. Yaa rẽ tɩ tõnd tagse tɩ tõnd me sẽn yaa kaset ne bãmb me sẽn maana ra la tõnd me maan bũmbo sẽn na wilgba tɩ b tʋʋmda yaa sõmbo, tõnd pẽgda b tʋʋmdã. Kũunã b yeelame tɩ meilleur bâtisseur du Faso. Voilà, tɩ m yeele bõe lame débattre tɩ be tɩ ma n me commissariat wã rotã bureau a naasã n kõ commissariat wã yaa bũmb mam maan yaa tʋʋm kãsenga bõe tɩ mam wa yãk m yam na n tɩ sõng sodaase tɩ m yeele a sodaasã me bãmba maan tõnd sɛbã, bãmba leb n gũus tõnd yõ wã tɩ d gõe b sã n zĩ yengã ka sakd ye. Rẽ wãname tɩ me bureau a naasã n na n kõba. Nawuri FC équipe sẽn lʋɩ Coupe de l'Unité wa taoorã, b paama kupi mayo rãmba ne ligdi. Na n ta sɛba zĩig n ges bũmb ninga sẽn be beene tɩ tõog n pʋɩ ne yãmba. Ayiwa, le pays wa pʋga, maître Benewende Sankara sẽn yaa président sẽn kõ unir MPS, b zẽgsda koees beene n wilgd n tɩ neba politicien me be rũnnã n sɩd yaa yẽnd sɩd sɩda n kõ politika maaneba la b kõ wala parti e politique rãmba. B seb kãng pʋgẽ la b leb n tẽeg tõnd tɩ wẽed ninga sẽn zĩnda Djibo soolmẽ wã, tõnd sodaas piig n maan kɛɛl n beene bi-beesã sõor taabã n piiga la niigi b sẽn kʋ beene. Alaji Nufu Ouedraogo wilgame tɩ b solgra wa yugi wã yaa zãma soablgo n yi n na n yãagba b yaoolmã gãagẽ wã tɩ d yaa seb kãng pʋga la d na n yãnd tɩ pagb sul b sẽn boond tɩ coalition des femmes b zãgsd koees n wilgd n tɩ relame tɩ b gese tɩ pagba sõor tara pa sõore goos neerã pʋga. Kala tõnd na n yalse la d kõn loog n ka tẽeg taab tɩ Wẽnnaam sã n wa yet tɩ zabr saam tɩ fo wɩngda pa saa, tõmam tɩ f maan gũusgu tɩ fo tõe n wa tũu zabrã n sa. D zamaana Wẽnna gãlga bãane, Wẽnna kõd wakat sẽn wata.